Aja. Udah 3. Hai guys. Welcome back to my YouTube channel. Udah lama nggak bikin video ya? Iya. Iya. Nah, di video kali ini kita bakal unboxing kamera Canon M100. So, langsung aja. Sebenarnya sebelum box ini ada kotak ini, ada kotak lagi. Ini soal dapat aksesoris karena udah nggak sabar tadi Kita buka duluan. Ya udah, tapi kita juga mau berbagi, pengen kasih tahu dalamnya kayak gimana aja ya. Oke, kita yang pertama, nah coba nak buka. Apa? tas kamera ya. Tas. Terus ini apa? Ini namanya tripod gorilla. Gorilla guys. Sekarang kita buka boxnya. Kotak. Nah, yang pertama kayak ada bentuk penggunaan. Kita bisa nonton kayak download di Google Play atau App. Terus kartu garansi. Ya, petunjuk penggunaan manual. Ada macam-macam bahasa. Terus ini dia tali Canon. Terus ada ini buat bersihin, pembersih. Ada lapnya juga. Ini pembersih juga, yang buat bersihin. Ya, ini chargernya. Anti gores. Ini baterai. Nanti kita coba pasang ya. Nah, ini kayak buat dipasang di lensanya gitu. Terus dapet kartu memori Toshiba yang 16 GB kelas 10. Thank you, dikasih kelas 10. Ini lanjut lensanya. Lensa dia. Nggak kenalin nama. Oke, kenalin. Katanya pengen kenalin nama. Namanya siapa? Wina. Ini. Lupa. Jangan lupa di follow Instagramnya namanya. Ya, terakhir kita potong. Pasti kamera guys. Ya, betul kameranya. Simple buat ngevlog. Nanti kalau corona udah banyak
cepat berlalu ya kan? Amin. biar kita bisa